Milline on tänane päev ajaloos? 970 aastat tagasi ratsutas ihualasti Lady Godiva läbi Coventry linna, et protesteerida oma abikaasa poolt linnale määratud maksude vastu. Vapra naise protestikampaania elab tänaseni edasi iga-aastases Coventry Lady Godiva festivali rongkäigus. Üle 800 aasta hiljem, aastal 1868, võitis Dr. James Moore Inglismaalt maailma esimese jalgrataste võidusõidu Pariisi Saint-Cloud pargis. Aastal 1896 aga toimus esimene autoõnnetus. Kokkupõrge jalgratta ja tuli uue liiklusvahendi automobiili vahel. Autoomanik Henry Wells mütsas Broadway'l jalgrattur Eberling Thomast. Mõlemad said karistada meeletul kiiruselt kihutamise eest. Aastal 1884 tuli turule Dr. John Harvey Kelloggi maisihelbed. Arst oli need välja mõelnud ohutuks toiduks vaimuhaigetele. Aastal 1915 algas Euroopas õhusõdade ajastu. LC-38 Zeppelin tegi oma esimese reidi Londoni kohal. Zeppelinid lendasid ligi 10 kilomeetri kõrgusel ning jäid seega õhutõrje kahurite ulatusest välja. Sellest hoolimata hävitati esimese maailmasõja käigus mitmeid Zeppeline. Aastal 1917 algas jazzi ajastu. Lettidele jõudis esimene jazzi singel Darktown Strutters Ball, esitajaks esimene jazzi kollektiiv The Original Dixieland Jazz Band. Aastal 1919 peeti aga maha esimesed pulmad lennuki pardal. Tänaseks ei ole vist paika või liiklusvahendit, kus abielusid registreeritud ei oleks. Aastal 1927 lasi Ford Motor Company välja viimase legendaarse Model T, hellitus nimega Tin Lizzy, mis oli esimene konveier meetodil masstoodetud auto ning alustas uue mudeli Model A tootmist. 1939. aastal astus rahva ette Superman, planeedilt Krypton pärit ülivõimetega mees, kes tavaelus kehastus tagasihoidlikuks ajakirjanikuks Clark Kentiks. Superman sai väga armastatuks, jõudis kiirelt ka kinolinale ning pole sealt kadunud tänaseni. Samal päeval kanti televisiooni vahendusel üle esimene raske kaalu boksi match. Max Bear versus Lou Nova. Raske kaalu maailmameister Bear kaotas. Nagu 7 aastat varem Baltimaades, lavastati 1947. aastal Ungaris kommunistlik riigipööre. Üksteise järel langesid Ida-Euroopa riigid raudse eesriide taha. 1958. aastal sai Prantsusmaa peaministriks Charles de Gaulle, kes 2 aastat hiljem ka riigi presidendiks valiti. 1959. aastal demonstreeriti Inglismaal Cowes esimest hõljukit. Selle nimeks sai SRN1. Ehkki algselt jäi avalikus nõutuks, jõudsid hõljukid siiski varsti üldkasutusse. 1964. aastal aga tõusis Beatlite 2 aastat varem avaldatud esimene singel Love Me Do Ameerika edetabelite esikohale. Algas see, mida muusikas nimetatakse Briti invasiooniks. Ja veel, täna on sünnipäev viskil. Aastal 1495 mainitakse preester John Corey valmistatud šoti viskit esmakordselt šoti varaameti aruandes. Järgmise 500 aasta jooksul sai algselt vaid šotlastele tuntud viskist globaalne jook igale mõtlevale ja ka vähem mõtlevale olendile. Palju õnne, viskit!